I know I've been not always honest to you. So many things I've done, so many lies I've told. I want to change, I want to change with you. Let me change, let me change with you. If you want to stay, I will breathe you in. Come along my way, make me feel like a king. If you want to stay, I will breathe you in. Come along my way. Assalamualaikum guys. Aing arek ngeplog ka imah si Mira. Nong si Mira uga ngomongna agar udur, agar gering, agar sakit. Pokoknya mah kabeh lah, Bang. Sampai demi Alek bu perjalanan beberapa kali mogok motor aing anjir. Nope. Kayak ada motor lo kalau motor aing ieu nan. Tonton channelna jangan lupa cicik teh. Bruh. Kain kan. Waktunya tetegi gas. Ya, bener deh bakal keluar cai. Lompor cik-cik. Bang, teguh. Ayo gila. Motor anak. Teguh. Ayo tuh. Oi. Ayo tuh. Parah benar. Dahar ku dia tuh. Ayo jalan. Mohon gas. Wah, tinggal makin gak datang tuh. Nope. Vlog tercicik se Indonesia ini. Oh, tinggal sudah nyilet tuh. Bruh. Tinggal bibir si Aceng tuh.
Nggak upload gak seru, yuk vlog tik ting tuh deh tuh. Bolang. Makin break-break nih. Wih. Lagi vlog wating ya. Oke, mati. Bawa pakai wanti. Bawa pakai wating. Bawa pakai wating. Bawa pakai anting wanti. Bruh. Wanti. Wanti. Tin. Nang. Wanti. Numpang promosi. Subscribe channel saya, Delon Buka ya. Sama Follow juga IG-nya. Instagram saya, IG-nya namanya apa? Delon. Oke. Alhamdulillah dulur-dulur ieu naon acarana geus anggeus. Wari nuju uih ya, nuju balik, nuju pulang. Kabeh be. Ayo balik we. Nungguan nanti. Mari pulang, marilah pulang. Pulang guys. I know I've been not always honest to you. So many things I've done, so many lies I've told. I want to change.